Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabiyil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi wa ali baiti ajmain. Thumma ila hadratin min jami'i awliya wa Syamsul Qadir Jilani wa Sayyidi Syekh Muhammad Baudin Naqsyabandi wa Sayyidi Syekh Hasan Asy'ari wa Sayyidi al-Imam al-Ghazali ghafarallahu dzunubahum wa satara wa yumayuni darajati bil jannah wa yanfa'una bi ulumihim bi asrarihim bi darin amin. Wa ila hadratin min jami'i masyayikhina Husain bin Mas'ud bin al-Murtada wa ila hadratin min jami'il mu'alif al-Musanif bin Allah wa ila hadrati Sayyid bin Sabir al-Hadrami wa ila hadrati Syekh Nawawi al-Bantani wa ila hadrati min wa ila jami' arwahina al-qubur al-hadirin syaulillahi lana wa lamul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'd. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun ay hadha faslun fi suruti jam'ut takhir. Fi suruti jam'it takhir utawi iki pira-pira syarate jamak takhir. Isnani iku ana loro. Siji niyatut takhir, siji niat ngakhirake salat. Waqad baqiyan tetep teman isih tetep apa min maktil ulah saking wektu salat kang pertama apa ma barang yasauha kang kemot apa wektu napa apa maha ing wektu. Wa dawamul udri lan langgenge udzur ila tamamis saniyati tumeka sampurnane salat kang kaping pindho. Bismillahirrahmanirrahim. Niki nerangaken babagan jamak takhir. Jamak takhir tidak qasar, ya, tidak qasar, tapi jamak menggabungkan dua waktu salat dalam satu waktu. Nah, sak menika niku nerangake jamak takhir, yaitu memasuki waktu yang akhir. Napa niku memasuki waktu yang terakhir. Dados misale salat zuhur karo asar dikerjakan di waktu asar, mengerjakan salat maghrib isya jamak takhir dikerjakan di waktu isya, itu namanya takhir. Nah, jamak takhir niku syarate luwih ringan daripada jamak takdim. Nek jamak takdim iku syarate ana papat, ning ingkang jamak takhir niku syarate namung kalih. Siji niat. Kapan wektune niat? Wektune niat jamak takhir niku nggih menika nalikane waktu napa niku pertama, waktu pertama salat iku masih muat. Contoh awak dhewe iki perjalanan ziarah utawa perjalanan silaturahim besan umpamane gitu. Mbah piknik iki katut apa ora aku ora ngerti, tapi wong piknik rata-rata ya dijamak. Ning iki pokoke jamak ngoten mawon. Iku umpamane awak dhewe iku zuhur karo asar, terus ngeten, iki enake piye, enaknya gimana, mau sholat jamak takdim apa takhir? Lah kapan kita boleh niat jamak takdim atau milih jamak takhir atau takdim? Ya sesuai dengan kebutuhan, sesuai dengan kebutuhan. Jadi tidak ini kita harus takdim, sesuai dengan kebutuhan masing-masing. Tapi nek jamaah, nek napa menika, nek dalam satu napa nggih, satu rombongan niku sing jenenge jamak ya ayo di bareng-bareng dirembug bareng.
Nek jamak takdim ngoten niku gampang. Yuk salat rampung. Tapi nek jamak takhir mboten saged. Harus niatnya di awal waktu salat, di waktu salat di dalam waktu salat yang pertama dan masih cukup. Contone zuhur karo asar awak dhewe iki engko perjalanan kok nek iki wis meh apa tekan kono ki burung misalnya dalam jalan tol iku pamane wis makate rada telat kemudian iki engko nek tekan kono iku paling ora iku jam 4. Kok nek awak dhewe lewat tol iku ora dibablaske dadak minggu-minggu meres area madun terus engko ora nyandak. Wis ngene wae jamak takhir. Ngoten nggih sederek-sederek nggih. Niat kita sholat jamak takhir. Setuju? Setuju. Kita berniat sholat jamak takhir. Nah, iku sebagian sudah mengatakan itu sudah merupakan niat sholat jamak takhir. Oh, ngono tok iku sudah termasuk niat jamak takhir. Utawa apa meneh nek gelem ngomong ini. Ten mriki dikai contoh. Bismillahirrahmanirrahim dikai contoh nawaitu takhir adz-zuhri ilal asri. Saya niat untuk menjamak takhir zuhur dan asar. Lho ngoten. Utawa bahasa Indonesia kita berjamak takhir zuhur asar kita jamak takhir. Niat kita mau jamak takhir. Nah, itu sudah cukup. Nah, nek pun ngoten niku mangke nek salat iku biasa mawon. Nek di pelajaran sekolah kan ngene nek jamak takhir niatnya gimana nawa usolli fardhu zuhri majmu'an bil asri jam'a takhirin ma'muma lillahi ta'ala suwi. Wong tadi niatnya sudah di awal waktu di dalam bis. Kowe meh duwe wudu karepmu, ora duwe wudu karepmu. Sing penting niatnya di awal di waktu sholat yang pertama dan masih cukup. Ngoten. Dadi mau dimumake ngoten. Wah iki ngene rembukan panitia iki piye iki salate jamak takhir noh. Niki ngeten mawon jamak takhir. Oh nggih. Terus panitia nyekel mic. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu, ini pemberitahuan bahwa nanti kita semua akan sholat jamak takhir nggih. Kita sekarang sudah mulai niat jamak takhir. Zuhur asar. Nggih. Sah. Nggo salate nggih biasa sholli fardhu zuhri Allahu akbar. Jadi tidak ada kata jamak di situ. Kau meneh sholat asar nggih ngaten sholli fardhu asar barakatuh Allahu akbar. Mulai kadang-kadang kita melihat lo jamak takhir kok ini akhir Allah aku padahal suwi sholli fardhu Allahu akbar ya suwi. Niatnya sudah tadi di dalam bis tadi. Ngaten gitu ku jamak takhir. Nah, terus duluan mana kita melaksanakan sholat jamak takhir itu? Misale zuhur karo asar. Yang boleh dijamak itu napa mawon? Zuhur karo asar, maghrib karo isya. Subuh ndak bisa, nggih. Jadi zuhur karo asar, maghrib karo isya. Nah, jamak takhir niki kira-kira karena dilakukan di waktu akhir, kira-kira dhisik endi duluan mana yang harus kita lakukan? Duluan mana yang harus kita lakukan? Apakah asar dulu atau zuhur dulu? Kira-kira ngendi? Asar sik apa zuhur sik? Bebas. Bebas. Meh zuhur sik karepmu, neh meh asar sik saruse karepe. Zuhur ya kena sebab urutane zuhur. Sebab waktune zuhur wis dilewati kudu zuhur sik sing bisa kependho iki kan waktune wae asar. Kan ngoten. Itu bebas.
Di antara bebas ini mesti ada yang lebih utama. Yang paling utama adalah tartib, urut, sesuai dengan urutan. Jadi karena urutannya zuhur sih, ya berarti zuhur sih. Karena lebih utama, sebab kalau wau wis dikosongi, maka jamak takhir boleh dulu mana, bebas. Yang utama yang sesuai dengan urutan. Maka ketika kita mengimami sholat jamak takhir, kita harus ngomong kita sholat zuhur dulu. Bakda niki jamak, kemudian kita sholat asar. Nah, jadi orangnya tahu. Karena meskipun sah, tapi kalau sudah tahu itu zuhur kok dimakmumi asar kan ya jadi repot. Itu satu. Kemudian pamane ono kasus awak dhewe sholat jamak takhir, terus ujuk-ujuk ono wong melu makmum sholli fardhu dhuhri, Allah makmum Allahu akbar, assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, terus ujuk-ujuk qomat men, Allahu akbar Allahu akbar, asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna muhammadar rasulullah, hayya 'alas shalah hayya 'alal falah, qad qamatis shalah qad qamatis shalah, Allahu akbar la ilaha illallah. Loh, salat jamak toh niki, salat jamak napa dhuhur? Oh takhir. Oh, sah mboten? Sing jamaah mau sah mboten? Sah, sebab apa? Sama gerakannya. Ngaten nggih, sama gerakannya. Dadi iki mu salat zuhur to, tak pikir salat asar. Terus contohnya sing umpamane jamak takdim. Ana salat jamak takdim, terus kemudian ana jamaah. Podo-podo musafir. Lah dia tidak tahu kalau yang sholat jamaah itu adalah jamak takdim. Dia melu sholat Allahu akbar. Begitu salam, assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, qomat Allahu akbar Allahu akbar, sampai qad qamatis salat qad qamatis salat, Allahu akbar la ilaha illallah. Dengak nyenggol. Jamak nggih. Takdim nggih, melu wis tok zuhur kok. Terus melu sholat jamak takhir, sah mboten? Ayo kira-kira sah mboten? Tidak sah. Sebab napa? Niat sholat jamak takdim harus di awal sholat yang berada di sholat yang pertama. Dia tadi sholat pertamanya adalah biasa makmum biasa, tahu-tahu dia pengen jamak takdim, boten saged. Oh, niat salat jamak takdim zuhur asar harus berada di waktu zuhur. Nah, ini nggih niku bedane jamak takdim dan jamak takhir. Lebih gampang jamak takhir karena niatnya sudah di awal tadi dan tidak membutuhkan urut. Ya, tidak membutuhkan waktu urut. Nah, ini. Kemudian yang kedua adalah waqad baqiya min waqtil ula wa dawamul udri ila tamamis saniyati, dan masih dalam waktu uzur, dalam masa perjalanan umpamane gitu. Jadi umpamane awak dhewe iku ziarah tekan perjalanan Wali Songo, begitu mangkat Demak balik luar nenggone Cirebon 12 ning Jawa Timur. Kan nonton to niku. Lah nek Jawa Timur sik mesti Cirebon kan keri ilang toh. Nah niku 12 perjalanan terakhir hari pira niku kira-kira? Ketiga apa kedua? Ketiga gitu. Masuk hari ketiga pulang, wah iki engko tekan anu iki jamak takhir wae karena maghrib kan tidak cukup. Wah,
Akhirnya tekan ngene Demak, panitiane niku rada lali. Panitiane rada lali. Padahal wis diniati salat jamak takhir. 12 wis supire padha wae ngetake penumpang wis teler kabeh. Mau wis diniati jamak takhir. Wis tangi. Les tekan omah. Lu mau wis diniati jamak takhir kok iki wis tekan omah. Boleh ndak jamak takhir? Tidak boleh. Tapi tadi kan sudah jamak, Pak. Iya. Sing jamak takhir sampean salat Isya biasa gitu. Kan wis diniati toh? Tapi karena mau apa panitiane ngantuk keturun kabeh karena supire tekan omah, akhirnya sholat Isya dulu gitu. Bar sholat Isya nembe sholat apa statusnya sholat maghrib? Qadha. Nggih, sholat maghrib qadha sebab dilakukan sudah sampai tujuan. Paham ya? Nah niku dadi modele harus masih berada di dalam waktu udzur atau dalam perjalanan niku mau. Niku. Kemudian hakikate jamak niku gak ono. Sebab nek cara Imam Syafi'i termasuk melarang apa niku jamak niku Imam Abu Hanifah. Ora ono jamak-jamakan. Salat waktu salat kok dianggurke. Karena salat itu merasa dianggurke maka salat jamak takhir kan waktu duhur. Kenapa niatnya harus di waktu duhur kan duhur asar? Sebab duhur itu harusnya ada kegiatan sholat tapi tidak ada, maka harus diisi dengan niat pelaksanaan nanti di akhir. Mula rasa nek ono sholat jamak akhir kok niatin waktu asar, tidak bisa karena di waktu duhur. Kenapa? Di situ sebenarnya ada kegiatan sholat. Mula Imam Abu Hanifah mengatakan aneh-aneh sholat kok dijamak menjadi salah satu waktu menjadi kosong, tidak bisa itu. Nah, kecuali dia itu adalah orang yang melaksanakan wukuf di Arafah dan mabit di Musdalifah, boleh dijamak. Yang lain tidak bisa. Oh itu kata Imam Abu Hanifah. Tapi imam-imam lain itu membolehkan karena begitu sulitnya untuk melaksanakan sholat ada. Begitu sulitnya. Sampai-sampai jamak itu oleh dilakukan oleh seorang pengantin lho ya, ora tamune lho ya, pengantin sing digelar acaranya di rumah. Nek ning gedung pirang jam 11 sampai jam 1 gitu. Bar kuwi tutup tamu karepmu ra ana tamu karmu. Tapi kalau di rumah undangan pukul 11.00 sampai dengan selesai. Bare kapan? Ndak cetha toh? Nah, karena itu diperbolehkan untuk jamak, baik jamak takdim maupun jamak takhir, tapi ndak boleh dikosor. Ya itu. Lho ngoten niku. Wong lara mawon oleh dijamak, tapi sakit yang bagaimana? Sakit yang membolehkan dia sampai sholat fardunya boleh dilakukan secara duduk, itu oleh dijamak. Karena apa? Repotnya ya mbak nek kena banyu moploke luar biasa ya toh, tayamum gak rapate cocok deh. Nah, akhirnya pun awal rekoso kemudian dipilih iki pas sehat waktu duhur aku tak jamak takdim. Boleh neng kan jarang ngelakoni sebab apa? Ora tahu ngaji ya betul iki piye iki urung ono sing dani saiki wis dani enak toh. Oh gampang saya iso nek mantu ya toh wis pakaiane tinggal kono di lah salate sengko tamune kira-kira rampung jam asar salat jamak takhir
Angsal mboten? Kalau di rumah itu karena tamunya, kalau di gedung tamu yang ngatur tuan rumah, kalau di rumah tuan rumah diatur tamu. Sangat sulit, dan itu pun terjadi hanya kena-kena selama hidup sekali, saking masyakohnya tidak menjadi adat, tapi dorurnya itu maka diperbolehkan. Itu adalah pelaksanaan jamak takhir. Yes, muga-muga bisa difahami sehingga betul-betul apa yang menjadi rukhsah Allah ini bisa kita manfaatkan sebaik-baiknya. Amin Allahumma amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.